Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in cibai kan lo buk. Tuini 2025 March ni 24 tlawngkai ni khat sim lamah cun Kale PDF sumpai ting 1000 tlanpi ti Pyusawṭhi ih lut mi pakhat amahte a that aw. Pagan Ngiang U zin ah Pyusawṭhi pahnih an kap that. Dipayin khuapi ah SAC helicopter ih thilri thlakmi va sar tum SAC ralkap pahnih an rak kap that. Monywa Nahmahkha le helicopter ṭumhmun 107 MM pukpi mu in an kap. Salin peng Chabin Myauk khua ih mi pali SAC ralkap in an that ih ek inn khur ah an hlon. Washington DC Tesla showroom hmaiah mi zatel in Elon Musk duhlonak an langter. Thlangta Korea Prime Minister cu a langte President dingah an khaiso timi thuthang pawl le sui man cuihsin theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Kale PDF sumpai ting 1000 tlanpi ti Pyusawṭhi ih lut mi pakhat amahte a that aw. Sagaing ramṭhen Kale peng ah PDF sumpai ting 1000 tlanpi tahratin SAC tirhkah a simi Pyusawṭhi phuai ih luttu Cawyi timi cu March ni 21 zan, zan nazi 8 ah amahte a that aw tiah thei a si. Kale tualsungmi pakhat cun Mingala Uyin phungki tlawng kiangah Pyusawṭhi pawl an khuasa. Tui mahte that awtu Cawyi timi cu cutawkah a um ih phungki tlawng sungah si amahte a rak thah awk tiah a rel. Mingala Uyin phungki tlawng kiang ih um Pyusawṭhi pawl hi tulai mino kai rerotu pawl an si ih nitin ten ralkap ding hrang mino kai dingin an pok suak ringring. Aungmingala, Tazin, Tahan le Chianmi Aungzi veng ti pawl ah thler tin hrawh in SAC le palik an vak ringring ih mino an kaihmi an tam zet thlang. Tuithla March ni 13 ni khalah khan Chinlung sit rero lai mino 10 lai an kai. An kaihmi lakah hin kum 18 kim lo an tam zet. Khualak mino veivak an ton pohpoh phone an ceksak ih ziang poi peng an phone sungih a rak um lo khalah an kai thotho tiah Kale khuasungmi pakhat cun a rel. SAC ralkap thar training ṭum ruknak ihsin ṭum kuanak tiang hrang Kale peng sungih mino an kaihmi hi a si lo bik ah mi 185 an kim tiah Kale Township People's Strike Steering Committee, KPSSC cun February ni 6 ni ah khan thu an rak suah. Pagan Ngiang U zin ah Pyusawṭhi pahnih an kap that. Mandalay ramṭhen Pagan Ngiang U zin ih mawtaw thawi ra Pyusawṭhi pahnih cu PDF pawl in an rak kai nain tlansuah an tum ruangah an pahnih in an kap that tiah Pagan Buchu PDF ih ralkap pakhat in a rel. March ni 23 zinglam nazi 10 hrawngah khan Ṭhantapin khuami Pyusawṭhi Zaw Min timi le Supoh Kung khua ih um Pyusawṭhi thotho Aung Su Wen timi pa cu Pagan Ngiang U zin ah Pagan Buchu PDF pawl in an rak bawh ih an kai ngah. Cuih an kaihmi pahnih thu an suhnak ah SAC ralthuam tuahnak hmunpi pakhat a simi Kapasa 21 ihsin Pakhoku khuapi um Battalion 101nak ah cerek 50,000 kuat ding ih feh an si thu thei a si. Cule an kenmi ca poimawh tampi khal an hmu ngah. Kai ding ih an hruai zawngah Pyusawṭhi pahnih cu an tlansuak ih Pagan Buchu PDF pawl cun an kap that cih. A hmun ah an pahnih in an thi cih veve tiin Pagan Buchu PDF ih ṭuanvo neitu Rakha cun a rel. Chin Info Channel tha in pe ringringtu nu le pa u le nau pawl nan zoh tha dingin zuk le video ṭha ṭha run ben ka duh zet nain YouTube Community Standard in ralrinnak in pek cingcing ruangah zuk tlaitluang deuh kan run hmannak san a si. Kan harsatnak in rak theihthiam pit hram dingah ka lo ngen. Dibayin khuapi ah SAC helicopter ih thilri thlakmi va sar tum SAC ralkap pahnih an rak kap that. March ni 21 ni sun nazi 2 hrawngah khan Sagaing ramṭhen Dibayin khuapi SAC pawl umhmun khuarnak hmun ah Mi-17 helicopter thawn thilri le ei in an rak thlakmi sar ding ih ra pok suak SAC ralkap 20 rual hrawng cu Yi U peng dothlengtu pawl in an rak kap ih SAC ralkap pahnih an thih thu le mipi ralkap lam cu himdam te an kir sal thei thu thei a si. Kan va kahnak ah SAC ralkap pahnih an thi. An ration thlaknak kawm hrambur lak ihsin rel in kan rak bawh ih kan rak kap. Minit 15 sung hrawng kan kap aw ih SAC ralkap bawmtu ding pawl an ra thlen ruangah kan nau le cu dung an sip, tiah Yi peng Pitu Kakuai ih a phuai ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Hi ṭum an va kahnak ah hin Yi peng Pitu Kakuai ih a phuai le Depayin peng Pyithu Kakuayi aphuai an ṭangkhawm a si. Monywa Namakha le helicopter ṭumhmun 107 mm pukpi mu in an kap. March ni 24 zan nazi 9 le minit 43 ah khan Sagaing ramṭhen Monywa ih SAC hmunpi a simi Anauk-myauk-daing sit-ṭhana-chauh ti kan kawh ṭheu Namakha, Mirang ṭawng cun North Western Command Headquarters le Mi-17 helicopter ṭumhmun pawl cu Brave Warriors for Myanmar, BWM timi mipi ralkap ṭangrual pawl in 107 mm short-range rocket thawn an va kap ti thu thei a si. Mithi zat cu theih a si hrih lo ih zingzoi rero lai a si. Hi an va kahnak ih ṭangrual mipi ralkap pawl cu Brave Warriors for Myanmar, BWM ih hohanak in Freedom Revolution Force, FRF, Yanji Aung, Budalin, Shadow Monywa, Democratic Rangers ti pawl an si. Monywa ih Namakha hi Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen le Chin ram ih an kut hnuai SAC ralkap pawl thupetu bik le ralrelnak tawlreltu bik an si ih cuih hmunram pawl ih mipi that in an inn le an lo siatsuahsaknak, a bur a bur ih mipi thahnak, vanzam le paramotor thawi bom thlak ih mipi le dothlengtu pawl siatsuahnak hrang mawhphurtu bik an si ruangah fascist dothlengnak ni hmuahnak hrang BWM Mission 32 ti ih hminbun in an va kahmi a si. Salin peng Capin Myauk khua ih mi pali cu SAC ralkap pawl in an that ih ek inn khur sungah an hlon. March ni 6 ni si thawk in Minbu lam ih sira SAC ralkap 200 leng cun Salin ramṭhen ih khuate pawl an luhcilh vivo. Cabin Myauk khuami pasarih an kai ih a phunphun in an hrem tiah thei a si. An kaihmi pasarih lak ihsin pahnih cu an thlah sal ih pakhat cu a tlansuak thei. A tanglaimi pali, kum 40 mi pakhat, kum 50 mi pahnih, kum 60 mi pakhat cu an kut dunglet in an ṭawnsak ih rapthlak zetin an hrem that. An ruak cu ek inn khur ah an hlon tiah thei a si. Hmunram nortu SAC ralkap pawl hin khua 24 an luhhnawh zo ih mipi thawngtel raltlan in an um rero. Hramlak ih raltlan mi panga cu natsia tuar in an thi tiah thei a si fawn. Tuih caan ahcun leitlun thuthang in kan run peh hrih ding. Washington DC khuapi ih Tesla motor showroom hmaiah Elon Musk duhlonak langter in mi zatel an suak khawm. America ram ih khuapi Washington DC ih Tesla motor zuarnak showroom tual ah March ni 22 zarhte ni ah khan mi a zarual lai suak khawm in Elon Musk ih thil tidan duhlo langternak an nei. Hi duhphorhnak hi American, Europe nitlak lam, Australia le New Zealand ti pawl ih an phuanmi duhphorhnak a sawmtel lak ih pakhat a si. Duhphorhtu pawl hi thinheng le aukiau an um lo ih pop music phuan in an hnial aw det do men. An duhphorhnak catar pawl cu an thlir ferfi ve hai. Zintluan ih mawtaw feh pawl khal in duhphorhtu pawl thapeknak ah an mawtaw hawn pitpit an rak pe ve lai video ah a lang. Trump acozah hin US ram acozah budget tamzet an sup hlei ah US in ramleng ih bomnak a peksuah ringringmi dollar billion tampi khal an tawpter. Cun an ram ih hnaṭuantu mi 20,000 luan khal an colhter fawn. Trump acozah ṭum hnihnak ih hmalaknak pawl ah hin tufang ih leitlun ih milian bik Trump ih mi rinsan zetmi Elon Musk hi thuk zetin a hrawl aw ti ih an hmuh ruangah tuvekin Elon Musk ih company a simi Tesla car showroom hmai ih duhphorhnak an tuahnak san a si. An duhphorhnak catlang tarmi hrekkhat tla cu Elon Musk cu Hitler vek ih thuneihnak hmangsualtu a si ih Nazi le rukru a si. Kan cozah ihsin Musk hi sirhsuak uh tiah tla an tar tel. Duhphorhtu lakih nu pakhat cun American kan si ih kan duhnak langter thei dingin zalennak kan nei. Cun duhphorhtu pawl lakah thinglung len le pawrak sopaw kan um lo ih zohmawi tein duhphorhnak kan tuahmi a si. Thuneihnak mai bulpak hrangih pumbilh tum le midang ih relsuah theinak zalen lo dingih kharhmartu Elon Musk ih thil tidan kan duh lo lawlaw tiah a rel. Billionaire Elon Musk hin The White House sung a pawngsual ih a cozah budget dollar billion tamzet a ṭhum thluh a si ti ih puhtu an um vekin hrekkhat cun cuih an puhnak cu a dik lo a si tiah an el ve. Thlangta Korea Prime Minister cu a langte President dingah an khaiso. Thlangta Korea Prime Minister Han Duck-soo cu a langte President ih khaiso dingah dan hrampi thuṭhen zung cun tuini March ni 24 ni ah hin thutluknak an tuah fel a si. Nikum ih martial law phuan ruangih tlanghmun in an hlonthlakmi President Yoon Suk Yeol ih airawl dingah Prime Minister Han Duck-soo cu a langte President dingah an rak sawmso dah nain zarh hnih hman ṭuan man loin a sinak ihsin an colhter sal. Dan hrampi thuṭhen zungah thuṭhentu mi pathum retbet an tummi cu a rak hlonthlaksak ruangah opposition party pawl ih nehnenmi tlanghmun ah buainak a suak ih Han cu a langte President dinhmun ihsin an rak thlak sal. Tuiṭum ih an sawmsoh theisalnak san hi thuṭhentu pariat lakih pasarih in tlanghmun ih an puhnak an rak vuakthlaksak ruangah a si. Cuih a rak vuakthlaksaktu thuṭhentu pasarih lakih panga cun Han an puhnak pawl cu dan sungih puh an si ko. Han hin dan hrampi a pahbal lo hleiah martial law phuannak, rampi dodalnak tivek sualbuarnak zianghman a tuah lo ruangah an puhnak hi pom a tlak lo, tiah an hlonthlaksak. Midang pahnih khal in hitin an ti ve. Tlanghmun ih Han an puhnak thutluknak an tuah lai ah khan tlangsuak palai umzat ih two-third asilole hmun thum ṭhen ih hmun hnih in nemhngetmi a si lo ruangah zungpom a si thei lo hrimhrim, tiah an hmuhdan an rel. Thuṭhentu pariat lakih pakhat vialvial lawngin Han hlonthla dingin thutluknak a tuah. Kum 75 mi Han hi Conservative le Liberal President pathum kut hnuai ah hruaitu sinak a phunphun dinhmun in kum 30 lai ramrian rak ṭuantu mi calcang zet a si. Party engtei aw ṭengṭeng ram ah Han hi party rongkai lo bik ih a cozah luban si thei umsun ti ih mi theihhlawh zet a si. Sihmansehla opposition party lam cun Han hin President Yoon ih martial law a phuan lai ah khan thungaithlak in a rak kham lo a si, tiah a sual an hawl ṭenṭo hrih. Yoon le Han an hlonthlak sung caan lawng lakah khan rampi sumsaw lam tlangbawi Choi Sang-mok in a langte President ṭuanvo a rak la duak a si. Leitlun sui man dinhmun a khaikhawm tein kan run rel duak ding. Tuini ah hin leitlun ah sui ounce khat hi US dollar in 3024 a man a si. Kan dungzarh sung kha leitlun tahfung ah sui man tahfung lan rori a kai zarh a si ih, asinain zarhkar netnak ih sui man a kharnak ah kha cun ounce khat ah dollar in 3023 ah a tla hret hri a si. Kan dungzarh sung leitlun sui man ziangtluk in a kai tile March ni 20 ni ah khan dollar in 3056 tiang a vung tong a si. Zarhkar net lamah a tla hret hri kan ti vek nain leitlun ih forex candlestick graph vek ih a langdan a si le leitlun ih sui man hi kai bet hrih thei lai cu a si. Milai taksa ah hin kan taksa peng khuitawk khal an pem maw, an ṭet maw, an ṭia beuh a si le anmah tein an silh khah aw sal thei ringring ih mahte ih silh khah aw sal thei lo, tidam aw thei lo umsun cu kan taksa peng ah hin kan ha hi a si. Curuangah ha hi kan dimdoih a ṭul zet. Mirang ram nitlaknak lam ti vek ah tla cun ha sibawi pawl tluk ih sibawi ih hlawh ṭha an um lo an ti ṭheu. Ziangahtile ha an ngai poimawh tuk a si. Cun khatlam ah ha tham rero, mi ka sung tham rero cu thil nuam a si lo ruangah tla a si thei. Ziangle khawle kan ha hi ngai poimawh in a hleice in kum 40 kan vung si li lo tla hi cun ha sibawi hnenah kan pe awk tengteng ih kan check up a ṭha. Kan sen lai hrimhrim ihsin kan ha hi Laimi pawl hin kan ngaihsak lo tuk ih, amahte a silh khah aw thei lomi kan ha kan balter, kan ngetter, kan hani kan zurter ringring ih, hani thi dok ti vek tla kan neihnak san hi kan ha sung, kan ka sung a fai tawk lo ruangah a si. Duhsaknak thawn malte ka vun am duak ding ih, ha kan rawt tikah kan ha hmai a si le a suk le a so ih rawt ding an si. Kannih cu a phei in kan rawt hrut hro ih, di cu a riam zet vek nain a awn suai so ih, ha rawt dan dik a rak si lo. Kan hani pawl nasa zetin kan siatsuah ih, kan ha a fil aw vivo ke, ha hmai sau rianrian, a hramlang renren ah kan suak ding. Ha hmai cu a suk so ih rawt a rem ih, kan hapi le ui ha lam a si le a suk so ih a rem ngai lo ruangah a kual a hlum zawng tal ih rawt ding a si. A phei zawng ih rawt hrimhrim lo ding. A phei zawng ih rawt a ṭhat lonak san cu kan ha kerlakte a va pem ban lo ih hleiah a leng a pawngnak a vung pem bannak cun na tukin a rawt ih kan ha hol an kok thluh tikah kan ha kha a nget ol asilole ha a za duh a si. Thli ih sem men hmanah ha za in kan tal buai. Sumpai ih a lei thei lomi kan suahkeh ha hi tarkun tiang kan sawm theinak dingah ngaihsak in kan dimdoih kei uh. Kan ha hi thil thawtnak, hmang thawtnak kan theihnak men lawng si lawn kan hmel in mawitertu a si. Kan ha bik a ṭhat lo cun kan pumpi a zonzai ih kan pumpi in a rialdip neh lo ruangah kan rawl eimi pawl cu an vitamin sinak ding vekin kan taksa peng hmunkim ah a kuat thei nawn lo ih cucun kan taksa a ṭum ṭawl in a siat vivo ding a si. A netabik ah ha thawi pehparmi theih ṭul zet ti ka ruahmi pakhat ten kan ha hnuai lam hrimhrim a beuh asile zamrang ten kan tholh kei uh. A san cu ha hnuai lam tholh lo li lo ih kum reipi kan ret asile a mai zawn a tlun ih ta khan a hnuai si dotu asilole celhtu a neih nawn lo ruangah an rung tolh thla vivo ding ih hawi zawng lo zetin sau riauriau in an rung fil aw thei a si. Aw, khazat kha tuisim ih kan thuthang than thei tawk cu si hrih sehla, a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zaten zan ṭha ih hmuh thaw uh law.